memang ambok. Cing, macing. Disisir, nyisiran. Ngapain dia? Gangguin kucing. Ini galak, ini sekarang sudah besar, galak, suka gigit ini, gigit. Memang ambok. Mau. Aduh, disayang, memangnya kecil sudah besar, diuyur pipinya. Tuh, si gede ambak, memang gede ambak, tuh ambak, oi. Macing. Ke kulkas, cing. Masuk kulkas, cing. Nah. Tuh, cing, masuk kulkas, cing. Ah. Cing. Nyisiran. Main. Cing. Bisa kulkas, cing. Tutup. Tutup. Apa ini? Ambok, memang ambok itu. Lagi ya. Dilur awai genut ya. Aduh, berat. Beratnya cing, ndak gede ambak. Biasanya sok di ais, ayo na gede ambak. Macing ambok. Gangguin kucing. Kucing lagi marah. Untuk atuh cing. Tong ambok, cing. Inilah si penunggu kulkas. Namanya si macing. Marah dia. Di sekali cakar tuh berdarah. Gara-gara gangguin si macing.